أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jamaah salat Idul Fitri Masjid Al-Haram yang dirahmati Allah. Sebelum sholat dan khutbah dimulai, akan kami bacakan beberapa buah pengumuman. Yang pertama, sholat Id nanti dilaksanakan pada pukul 6.30 waktu Indonesia Barat. Kemudian kami akan mengumumkan tentang zakat fitrah dan zakat mal serta sedekah, bahwa infak mendapat 390.000, zakat mal 3 juta rupiah, kemudian zakat fitrah yang kami uangkan 600.000 rupiah. Total semua 28 bungkus dibagikan kepada 14 mustahik dan habis. Masih sisa uang 1.090.000 akan kami berikan pada Pondok Pesantren Al-Abram Banyuurip. Kemudian tentang kegiatan Ramadan, alhamdulillah dana yang masuk 40.405.000 rupiah. Untuk keperluan nasi box 15 juta selama 1 bulan. Kemudian teh dan snack 6 juta rupiah 1 bulan. Kemudian pelaksanaan nuzulul Quran, snack dan bisaroh pembicara 2 juta rupiah. Kemudian bisaroh kuliah subuh 1.500.000, bisaroh kultum menjelang maghrib 1.500.000, kemudian bisaroh imam 1 juta rupiah. Kemudian nasi untuk sahur dan minum, nasi dan minum untuk sahur 10 hari terakhir 3 juta rupiah. Khatmil Quran 800.000 rupiah, khotib 500.000 rupiah, santunan anak yatim dan duafa 9 juta rupiah, lain-lain 105.000 rupiah. Jumlah total 40.405.000 rupiah, saldo 0 rupiah. Alhamdulillah. Terima kasih kepada para jamaah dan para donatur yang telah menginfakkan dan ikut memakmurkan Masjid Haji Al-Abrar. Kami ucapkan jazakumullah khairan katsiran. Mudah-mudahan Allah membalas dengan yang lebih banyak dan lebih berkah. Jamaah yang berbahagia, kami segenap pengurus takmir Masjid Haji Al-Abrar mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Selamat Idul Fitri 1446 Hijriah. Apabila kami dalam melayani para jamaah ada kekurangan, kami mohon maaf lahir dan batin. Sekian pengumuman. Adapun khotib pada pagi hari ini adalah Ustadz Sutrisno LC dan imam adalah Ustadz Muhammad Imam Jarkasi. Terima kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu
أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد لا إله إلا الله kepada para jemaah yang masih di jalan, monggo silahkan karena sholat id akan segera kami mulai. Yang masih berada di jalan, monggo segera masuk ke masjid. Kalau ibu-ibu ke gedung haji, karena akan segera kami mulai. Kemudian sebagaimana biasa setelah sholat id nanti akan diadakan salam-salaman keliling. Terima kasih. Sallu sunnatan idul fitri raka'ataini jami'atan rahimakumullah. Assalatu la ilaha illallah. Assalatu jami'at. Allahu Akbar. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
وترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيه يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون يا أيها
أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Ma'asyiral muslimin, ansidu wasma'u wa ati'u rahimakumullah wa mas'ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi harrama asyan ayyamal a'yad biasatan li ibadihi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin khatamil anbiya'i wal mursalin sahibul khuluqil azim wa nahjil qawim wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in.
Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayat sembah ba'dul. Ayyuhal mu'minin wal mu'minat, usikum wa nafsi bi taqwallah, faqad anjal muttaqun. Hadirin jamaah salat Idul Fitri yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita merayakan Idul Fitri dengan penuh kegembiraan setelah menjalankan puasa Ramadan 1 bulan penuh. Bulan Ramadan telah mengajarkan kita tentang nilai-nilai kesabaran, nilai-nilai keikhlasan, kebersamaan dalam lingkup ukhuwah Islamiyah. Islam mengajarkan kita tentang ukhuwah yang jumlahnya ada 3. Ada ukhuwah Islamiyah, kebersamaan sesama Muslim. Yang kedua ada ukhuwah wataniyah, kebersamaan dalam kebangsaan. Dan yang ketiga ada ukhuwah basyariyah, kebersamaan dalam sesama manusia. Kita sebagai umat Islam harus menjadi pelopor dalam menjaga persatuan dan kesatuan bangsa, terutama di bulan Ramadan ini. Ramadan mengajarkan kita akan kebersamaan. Jangan sampai kita melakukan perpecahan, terutama di umat Muslim. Sebagaimana yang disampaikan dalam Al-Qur'anul Karim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpeganglah teguh dengan agama Allah Subhanahu wa taala dan jangan sampai terpecah belah. Ayat ini menegaskan bahwa kita sebagai umat Islam harus menjadi pelopor dalam persatuan dan kesatuan bangsa negeri yang tercinta ini. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Jangan sampai kita terpecah belah yang mengakibatkan agama kita menjadi agama yang pecah, dalam artian semakin banyak furuk-furuk yang berkembang di agama Islam. Hadirin jamaah salat Idul Fitri yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ramadan telah mengajarkan kita tentang bahagia lapar 1 hari penuh tatkala kita puasa. Itu kalau jadi 1 bulan. Sehingga kita juga bisa merasakan bagaimana saudara-saudara kita yang serba kekurangan dalam keseharian, sehingga kita ukhuwah Islamiyah timbul. Sebagaimana yang disampaikan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man nafasa an mu'minin qurbatan min qurbat dunya, nafasallahu anhu qurbatan min qurbi yaumil qiyamah. Barang siapa yang menghilangkan kesusahan saudara-saudara kita sesama mukmin di dunia ini, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan menghilangkan kesusahan di hari kiamat. Ini bentuk Ramadan yang telah kita lampaui agar ukhuwah Islamiyah kita terjaga. Hadirin yang berbahagia yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, Ramadan juga membentuk kita bagaimana ukhuwah wataniyah, kebersamaan dalam kebangsaan. Karena kita hidup di Indonesia, bersuku-suku berbangsa-bangsa. Sebagaimana dalam Al-Qur'anul Karim, inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Ketika Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita satu negara, negeri tercinta ini Indonesia, bersuku-suku berbangsa-bangsa, diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan bentuk yang berbeda. Tidak ada tujuan lain, ta'arufu, agar kita semuanya saling mengenal satu sama yang lain, sehingga timbullah yang namanya ukhuwah wataniyah. Kita cinta tanah air kelahiran kita yang kita tempati di negeri yang tercinta ini karena adanya namanya ukhuwah wataniyah. Hadirin jamaah salat Idul Fitri yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir ada yang namanya ukhuwah basyariyah. Bagaimana dengan ukhuwah basyariyah ini? Ramadan juga mengajarkan kita
tentang kebersamaan antara umat beragama. Kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makhluk di dunia yang asal usulnya satu nenek moyang kita yang bernama Adam alaihi salam. Kalau kita menengok sejarah dengan demikian, maka kita walaupun berbeda agama, berbeda suku ras, dan berbeda dalam keadaan, kita pasti saling menghargai satu dengan yang lain. Seandainya kita ditegur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan menjadi pemimpin yang adil, menjadi seorang kepala negara yang adil, kepala daerah yang adil. Katanya dipandang nenek moyang kita satu, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Kunu qawamina billahi syuhada'atul qist. Dalam ayat ini menegaskan bahwasanya tatkala kita diberi amanah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa berbuat adil. Dan Ramadan mengajarkan kita tentang ukhuwah basyariah. Coba kita tengok saudara-saudara kita yang selain Islam dalam Ramadan saling menghormati apa yang kita lakukan di bulan Ramadan. Bahkan ada yang beri takjil dan lain sebagainya. Ini menunjukkan yang namanya ukhuwah basyariah harus tetap kita jaga. Dengan harapan apa yang kita lakukan di bulan Ramadan kemarin, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan amalan-amalan kita semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita berharap bulan Ramadan kemarin ada bulan awal, bukan bulan akhir. Artinya adalah bulan awal, satu bulan melatih kita mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar untuk mempersiapkan diri ini untuk melangkah 11 bulan yang akan datang. Dengan diawali bulan Ramadan, harapannya kita benar-benar menjadi insan yang kamil, insan yang takaruf pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan akhirnya tatkala nanti diminta kembali oleh Allah, ya Allah ya, ya Allah ya, ya Allah bihusnil khatimah, amin amin ya rabbal alamin. Singkat khutbah yang kami sampaikan, mudah-mudahan menjadikan hati ini takaruf pada Allah, amin ya rabbal alamin. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal hikmati. Aqulu qali hadza wa astaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu Akbar wallahul hamd. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, alladzi ja'alal jannata lil muttaqin, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila siratal mustaqim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sahibul khuluqil azim wa nahjil qawim wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna katsirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah. Fi sabilillah wa ma dhafu wa ma takanu wallahu yuhibbus sabirin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma yaghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma yaghfir lana umurana ma rahati qulubina wa badanina wa salamata wal afiyata fid dunya wad dunya wal akhirah. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka wa anzil alaina barakataka wa al-husna li ta'atika wa
afiyataka wa alimna min ladunka izatan wa sa'an al-hibbi wa qamyan man jazal jalali wa ikram wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi. Maaf, nak kurang. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim.